21 лицей, ҫиччӗмӗш класс. Александр Сергеевич Пушкин ҫырнӑ Петӗр Хусанкай куҫарнӑ. Патшан вилнӗ хӗрӗпе ҫичӗ паттӑр. Нумайччен патша кулянчӗ, мӗн тӑвайӑн-ха? Лӑпланчӗ. Ҫын ҫынах, пӗр ҫул иртсен, вӑл авланчӗ ҫӗнӗрен. Чӑнласах та ҫӗнӗ-ҫӗнӗ. Ҫав патшашӑнах-мӗн ӳснӗ. Пӳлӗ, шурӑ та, катмар, ӑсӗпе те катӑк мар. Анчах кӑмӑлӗ пит ҫӳлӗ, хуҫкаланчӑк, килӗшӳллӗ. Ашшӗ-амӑшӗ ӑна тӗкӗр панӑ-мӗн парне. Чӗрӗ тӗкӗр этемлех-мӗн вӑл пултарнӑ пуплемешкӗн. Тӗкӗрпе кӑна иккен хавасланнӑ ҫын инке. Унпа ҫеҫ кулса йӑпанӑ, хӑй сӑнне пӑхса каланӑ. Ҫутӑ тӗкӗрӗм, кала, ним суймасӑр чӑнпала. Чи шурри, нӗрли, катмарӗ. Этемлех пур. Эпӗ мар-и? Калать тӗкӗрӗм ӑна. Эс пикеҫӗм, эс кӑна, пӗринчен те эсӗ нӗрлӗ, шурӑ, хӳхӗм те илемлӗ. Леш пуҫлать ахӑлтатма, хулпуҫҫине вылятма, пурнипе шӑлтлать мӑнаҫлӑн, ҫаврӑнса тӑрать хӑяккӑн.